vient de renvoyer la bonne. Paraît qu'elle volait des sous à maman. Elle a pleuré comme personne, crié que c'est injuste et fait des serments. C'est moi qui ai dit qu'il l'avait vue. Naturellement, tout le monde m'a cru. C'est pas vrai, mais ça fait plaisir. Je sais pas ce que j'aime, j'aime bien mentir. Ça ne tourne pas rond dans ma petite tête. Des fois, j'ai des drôles d'idées. C'est pas de ma faute, mais quand je m'embête, faut que je fasse des bêtises. Petites annonces. Ah, des nouvelles de notre paroisse de Saint-Nicolas du Chardonnay. Notre nouveau curé, monsieur l'abbé Taillère, remplace monsieur l'abbé Tonnière, parti à Lourdes pour traitement médical. Monsieur l'abbé Taillère nous prie, et c'est une habitude chez lui, nous prie donc de bien vouloir faire paraître la petite annonce suivante. Pour les visites à domicile, les curés de Saint-Nicolas du Chardonnay sont tenus de circuler sur des bicyclettes conformes à l'encyclique. Et l'encyclique ne tolère qu'une seule marque de cycle, le cycle Amen. N'ouvrez pas votre porte au curé qui circulerait sur un deux roues ordinaire. Seul le cycle Amen vous garantit une extrême onction conforme au... La pince à linge, la pince à linge. La pince à linge fut inventée en 1887 par un nommé Jérémie Victor Hobdebec, fils de son père et de sa mère, neveu de son oncle et de sa tante et petit-fils de son grand-père, frère de sa sœur et frère de l'État Marchandeur. Pour le pincer, le pincer, et dès lors dans sa tête, l'obsession qui l'inquiète, le pincer, le pincer, et un jour, Rika, il l'avait trouvé. Prenez un petit morceau de bois que vous assemblez en croix, avec un petit bout de fil de fer et un ressort en travers. Vous saisissez cet instrument entre le pouce et votre index. Vous l'approchez bien lentement afin qu'il soit bien circonflexe. Enfin, vous le serrez sur le linge à faire sécher et vous lâchez. Méfie-toi des baisers, fillette à l'âme chaste. Méfie-toi des baisers, jeune homme au cœur trop pur. Les baisers sont menteurs, les baisers sont néfastes, les baisers sont impurs. Songe à tout ce que cache un baiser qu'on dérobe dans ce contact intime et longtemps convoité. Oh, combien de bacilles, oh, combien de microbes sur les lèvres aimées. La salive contient des miasmes toxiques dans la proportion de 80%. On croit donner son cœur, mais on pourrit son sang. D'être ici là. Je voudrais être ici haut. Mais ici haut, où est-ce? Le berger. Le berger écoute le vent. Le berger compte les étoiles. Le berger regarde le temps grisailler son manteau de toile. Le berger confie son troupeau à l'épaule de la montagne. Le berger jubile son pipeau. La voix du torrent l'accompagne. Et dans les longues nuits d'été, couché seul sur le dos, dans l'herbe, compagnon de l'éternité, le berger, s'en va.